neokolonialisme Belanda di penyata prang. Nyan bagian daripada mekanisme, instrumen politik, mekanisme kolonial, narcissism di PBB yang harus diselesaikan oleh bangsa Aceh. Kon Belanda, karena Belanda pih ka beuna até. Belanda jih peutuwo-tuwo droe dengan alasan bahwa ka lheueh terjadi penyerahan kekuasaan RIS Republik Indonesia Serikat 27 Desember 1949 terhadap Indonesia. Aceh hana itamong di dalam nyan. Pakon ureuëng Aceh geujak bergabung droe dengan Indonesia ateueh nan inisiatif si bangsat di Wuhan tu Teungku Abu Daud Beureueh nyan dengan pusa geuh nyan. Nyoe kebiadaban yang dilakukan oleh Abu Daud Beureueh, geupoh ulée balang, lheueh geupeubloe agama demi kepentingan Soekarno. Nyoe biadab nyoe keuh. Di sinoe keuh Belanda hana lé peuteupat ata nyan. Lôn rab tiep buleuen meurumpok ngon Kementerian Luar Negeri Belanda di Capitol Hall di Den Haag. Lôn diskusi peukara nyan. Dan bék lôn jak peugah pribadi, peu kheueh lôn anggota partai saban treun nyoe di-framing lé gob. Lôn pernah menjadi anggota peu kheueh partai berkuasa di Aceh, di Belanda. Walaupun uroe nyoe hana lôn aktif lé. Kon jak peugah lôn anggota parlemen bak ureuëng droe, keupeue peugah nyan sombong kan? Nyoe persoalan jih adalah ketika bangsa Aceh uroe nyoe, lami-lami jih uroe nyoe, dominasi sistem struktural dan fungsional Indonesia di Aceh, contoh jih, dari mulai gubernur sampai trok keudeh u keuchik, mulai gubernur, bupati, sampai trok camat keuchik sampai u gampông, deuh dominasi kekuasaan Indonesia, dianggap perjuangan Aceh nyan hana lé. Peulom uroe nyoe hana aksi sapeue di Aceh. Merayap, mendekap, dan tiarap. Akhé jih peue nyang teujadi? Indonesia nyan merajalela. Jeuet jipeubloe nilai-nilai, peu kheun para pihak yang setia dengan Indonesia, walaupun jih pengkhianat dari perspektif perjuangan, sehingga seakan-akan hana kejadian sapeue di Aceh nyan. Contoh, ijak meuseu si Michel Gaspar nyan, salah sidroe direktur United Nations Information Committee. Nyan mahasiswa seungab mandum. Hana tuntutan apa-apa. Nyoe keuh lôn mahasiswa Pancasila. Teungku-teungku Hidayah, teungku-teungku Pancasila. Hana geuteupeue droe geuh bahwa Aceh nyan teungoh ijajah, geuteupeue pih tan. Pakon tanyoe concern tapeugah tanyoe sabe? Karena kan nobody care. Yang care tentang Aceh cuma geutanyoe lam koma-koma lagée nyoe. Ureuëng laén hana peduli sapeue lé. Peu kheueh di kampus, peu kheueh di dayah, nyan mandum ka jeuet keu lumo Jawa nyoe. Tho nyang lôn kheun nyoe, keu ureuëng-ureuëng han tem lé lawan sistem Indonesia. Nyan lumo Jawa. Walaupun jih panyang janggot, bah dosa lôn, bék dosa ureuëng droe, bék neukheun lé ureuëng droe. Dan ureuëng droe pih bék na seutôt, bék na deungoe haba lôn. Sabab nyoe ta-sharing kan, kon hana wajéb neupatéh. Neupatéh hana patéh sesuai ngon iéleumé droeneuh, sesuai dengan educate droeneuh, knowledge droeneuh. Ha? Behavior, perilaku ureuëng droeneuh pakiban. Ketika uroe nyoe mandum gabuek beuet sampai kiamat donya beuet. Tapi penjajahan di Aceh hana geuturi. Penjajah hana geuturi. Di kampus pih lagée nyan cit, hana ituri penjajah. Hana iteupeue nyang peurintah penjajah nyang ipeurunoe iéleumé-iéleumé nyang bak buku sipa-i nyan. Profesor, doktor, S3 keudeh, cum laude lom, PhD, entah eukot lé keudeh pangkat. Tetapi jih ka jeuet keu lumo Jawa hana iteupeue. Peue teuma profesor nyan? Peue teuma karya ilmiah jih? Peue teuma kontribusi jih terhadap perjuangan Islam di Aceh? Terhadap negara Islam di Aceh? Kan biadab nyan. Jadi peue teuma soe aware, soe care, soe nyang care tentang Aceh uroe nyoe? Takheun ureuëng Aceh na i Malaya gabuek mita péng. Ka kaya-kaya, ka na keudè si limong boh sapo. Na inong dua boh sapo, na moto lagak-lagak. Wah, hana cerita lé Aceh merdeka. Malah na ikheun lom. Karena lôn gasa ureuëng jih, lôn teuna ureuëng jih. Cuma lôn lakée meurumpok, keupeue lak peugah bak TikTok nyoe. Watée dijak, deuk troe baru jih. Ie meulangue. Ukuran bajée, ie meulangue 1 kilo lom. Ipeu-itiek lam buet. Trok u Malaya ka kaya. Begitu kaya. Watée peugét mulod, duta besar sipa-i bak kursi meusalot ipeuduek. Lôn kalon lam mata ulée lôn. Ha, bék lôn peugah inoe lah. Pernah lôn teuntang sigoe ureuëng nyan. Hai, watée neujak baru jih, neujok tiket lé sipa-i, neuplueng keunoe karena na prang di Aceh kan. Watée ka kaya pakon neuk undang sipa-i nyang poh bansa Aceh? Pat peuduek uta na awak droeneuh. Seungab mak meudeh nan. Nyoe keu luwah peukaru mulod ureuëng droeneuh. Bék neupeugét ma nyoe haram jadah ureuëng droeneuh. Dumnan dipoh mantong neupeumulia sipai. Sampai lôn thon 2012 kejadian nyan. Dicoket, lôn kheun bak duta Indonesia, "Ya Allah." Pas watée teupiléh si Mualem nyan ngon Doktor Zaini. Nyoe ka lôn peugah, seubeutôi jih hana hak kan. Sabab lôn gasa ureuëng jih. Sabab keubiadaban nyang teujadi di koh Teungku ureuëng Aceh. Ditimbak ureuëng Aceh, ditimbak bui, mantong na bijéh Aceh Malaya nyan dipeumulia sipa nyang koh Teungku ureuëng Aceh nyan bak kursi meusalub ipeuduek. Bak meja VVIP peuduek. VVIP muphom kan? Very, very important person. Ureuëng nyang paling dipeumulia. Ureuëng poh, ureuëng koh Teungku bang tadi. Karena ureuëng Aceh nyang biadab di Malaya. Dan ka jeuet keu sarong jaroe gaki sipa-i cit. Walaupun jih kon pihak pemerintah. Tapi meunan keuh lidah ipanyang dimeulieh ngon Jawa asèe. Karena bangsa-bangsa Aceh nyang bangsa bijéh Lanun tu. Ka iwoe balek, karena bijéh Lanun nyang geupuwoe lé Sultan Iskandar Muda u Aceh ka jitha balek. Ditém kutok keubiadaban Israel, tapi hantom dikutok keubiadaban sipa-i di Aceh. Ipeugét saboh yayasan, rata teumpat, peu keuh di Klang, peu keuh saboh teumpat. Karena cukup biadab, ipeubloe agama demi kepentingan penjajah Indonesia. Padahai peurusan lom jih sebagai viktim jih, sebagai kurban daripada perang di Aceh. Tapi trok u Malaya hana utak. Nyoe kon mandum, beuh. Nyang lôn kheun nyoe, lôn teuna nyoe, bijéh-bijéh Aceh nyang bijéh Lanun. Nyang dimeuseutia ngon sipa-i. Diundang awak KBRI. Dipeumulia ureuëng koh Teungku bangsa Aceh. Na adab hana. Padahai dia dikeureuja. Dimita ngon ie ruôh droe memang. Hana ijok tiket lé sipa-i, malah menderita karena sipa-i. Begitu ka kaya, diundang sipa-i. Dan dipeujak rutinitasnya. Ka jeuet keu cuak sipa-i. Bék lôn seubut nan, mandum na data bak lôn. Nyoe biadab bangsa-bangsa lagée. Nyoe keuh nyoe hai talieh bangsa Aceh. Ureuëng nyoe kana bijéh peujuang ipeugah rot. Sorry. Jadi ureuëng nyoe kana bijéh-bijéh Panglima Tibang nyoe kheun wali. Nyang dimeuseutia ngon sipa-i uroe nyoe. Ha, merasa bangga jih. Dikeureuja saban ngon sipa-i jipoh bangsa Aceh. Dan dibri izin untuk jarah bumoe Aceh. Asoe-asoe bumoe Aceh dijarah uroe nyoe. Gara-gara ibi izin lé Pang Tibang, Pang Tibang haram jadah nyan. Dan di Malaya cukup le soe nyang dukung ata nyan. Merasa bangga ilôn. Nyoe keubiadaban nyang luar biasa. Seubeutôi jih Jawa nyan hana lawan ngon geutanyoe. Nyan Jawa sungkup nyoe lôn kheun. Jawa bangai. Beuhe Jawa nyan karena imat budi saja. Meunyoe hana budi jeuet tatrom bak muka ai. Hah? Dak beusidroe lawan 10 tatem lé. Nyoe peulée ureuëng droen teupeue. Karena na bangsa Aceh nyoe cukup biadab. Leupah na bijéh Pang Tibang uroe nyoe di Aceh nyan nyang menghambat kemerdekaan Aceh.